sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras, aldaw ken rabii kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti may sapay a compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, makablaawan man pay, dagiti sumaganad. Naragsak a panagdengdengeg ken ni Ma'am Irene Salvador, kastamatan ken ni Ma'am Mona Lisa Panaga. Makablaawan met ni Ma'am Grace Elizabeth, kastamatan ken ni Ma'am Flora Aurelio, ni Ma'am Agripina Lazaro, ni Ma'am Justin Alcano. Makablaawan met ni Ma'am Marisa Mangalindan, kastamatan ken ni Ma'am Alona Maluyo, ni Ma'am Victorina Luis, ken ni Ma'am Pasita Mariano. Makablaawan met ni Ma'am Sheila Marie Sapaw, ni Sir Florante Bruno, kastamatan ken ni Kabsat Two Tired Adventures. Makablaawan met ni Ma'am Milor wenno Milor Sapdoy, kastamatan ken ni Ma'am LVD, ni Ma'am Mariel Gutierrez, ni Ma'am Melinda Carbonel, ken ni Ma'am Mary Jane Pascua. Pagyamanan da kayo amin kakabsat nga awan ti malabsan. Ket alaak met dayti agundaway tapno dumawat iti pasensya kadagiti pagkurkurangan ken pagkamkamalyan mi kas dramatista ken announcer. Nangruna kadagiti technical problems kastameten kadagiti pronunciations mi nangruna unay kanyak. Sapay kuma talawlawaan nyo pa iti pannakaawat yu kada kami ket di kay tumaumang agdengeg kadagiti sumarsarunupay a drama mi. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagiti comments ken reactions yo kadagiti drama mi. Ket aramidan mi dagitoy nga inspirasyon tapno ad-adapay apapintasan mi dagiti performance mi. Ket jak tumauma nga agyaman kada kayo amin. Bueno papagayam, intay nga rudan denggen dagiti compilation. Dear Miss F, iti agdama ket addaak ditoy Taiwan. Agpapaayak kas maysa a private nurse iti maysa nga hospital. Nagbalinan aliw-liwak ti panagdengdengeg ko kadagiti drama ditoy YouTube. Tunggal makaawidak ditoy dagos ko. Ket maysa ti channel mo kadagiti pagaayat ko adengdenggen. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga April. Nagsuratak gaputa kayat kumat nga istoryaan ti nagbalin apadas ti pamilyami iti ima ti naulpit ako mare ti inak. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nanang, ayan tay dakkel a TV tayo. Ay, ko anak, inlako kini Mari Mercey. Masapul ngamin abayada kung ti utang ko kinkwana. Manungay ti pinanglako yun, nanang. 10,000. Anya, 10,000 laang? Ay, una yan. Kat no nasurok at 30,000 ti balor dayjay. Ay, kasano mo ngamin kat napili mo nininang mo. Apuraan nakmet. Gaputa ada kanumat agsingsingir kinkwana. Sana balin anak ko, ta inabak tayo laang mat iti raffle dahi a TV. Uray pa'y nanang,
Awan matlat konsiderasyonan ni Ninang. Marsipay mat nga rod tinagan na. Ay na, awatam latan ni ninang mo anak ko. Amumot alinding ti business na. Negosyo day jay, iso nga awan nga ro ti personalan. Uray pa'y nanang, saan lat na ang maiparbang tikas ding inaramid na? Di man lang naasyan kada kayo. Ibabawi yun ti panagkumariyo. Ngamin, jakon kayat day jay ngagbalin aninang. Ha? Anya nga Mercy. Kumusta ti organize mo competition? Ay kat siyempre, nakaado ako na iti kliyente. Amom ka di, nga iti lasod ti innam abulan, kat adan 500,000 na birok ta. Oh, Wad lakay. pundo na ita. Bakit? Ay na, dagulit kamat. Wan ko naklagarudan. Nagsayatan nga no kasta bakit? Dakalmat nga rod ti matubom iti 10% nga interest dita competition. Wan kansan lang nga dayta. Karaman mo ti panaglaklakok kadagiti appliances, kan gadgets agat-gatang kadagiti kliyente ta. Asaan na makabaybayad iti utang na. Ha? Barbarata kita, kalpasan na, ilakok iti doble presyo dagiti ginatang ko kadakwata. Kas iti TV ni Marilos siya, ginatang ko iti 10,000. Nga mamom ka di, ilakok iti 20,000. Talaga nalaing ka. Bakit? Siyempre, practical itan ti panagbiag, Henry. Agbisin ka, no di mo amo ti dumiskarte. Wala bakit? Kumusta nga iti business partner ta? Siyempre, agbaybayad akiti usto. Iso adumakdakkel mat adumakdakkel ti credit limit ta. Nasayat no kasta. 2% lang ti patpatong na nga interes kanya. Idinto ta 5% mo ti patong ko kadagiti sukit. Di tapay lang kat doble-doble ti kita ta. Wow! No kasta, diya ko nagsubli diya, bro, Mercy. Ipamaysa talangan ti ag-business diti Pilipinas. Wala kay. Tulungan naklangan ditoy. Saan ta malugi ti daytoy? Masigurado nga iti saan nga agbayag. Milyonaryo tanton, Henry. Una! Kasano daytoyen nanang? Ado ti babayadak iti pagadalan. Amo yumet nga umadanin ti panagturpos ko. Ado dagiti extracurricular activities. Aywan, kumusta nga'y gayam ni tatang? Dayta nga ro ti may sapay aparikot ko anak ko. Aging ga ita, saan pa'y kano anak sweldo ti amam. Agtalubulan ng asaan anak pauit. Iso nga naibusan ti basit a savings tayo iti bangko. Ay, grabe mat ni employer na. May samot nga awan konsiderasyon na. Nungay agbirok langan iti sabali a pagtrabahuan na. Ha! Dantay! Tatang! Siya nga, Rod. Payakas ta iti langayo nga gina. Kas kailan nakakita iti alalya. Ay, kasano mo ngamen? Pasulput-sulput ka. Di mo matinbagbaga iti panagawid mo. Wan nga ro tatang. Di yu imbaga. Tapno na sundo da kayo kumamot iji airport. Apay, anya ka di tinapasamak. Biglaan mo ti panagawid yu tatang. Ay, nagserran ti kumpanya may. Ha? Anya? Inla ko ti boss ti kumpanya iti mismo matlang akakumpetensya na. Anya? Ay kat, apay di da kayo matlaki din inkiri ti gimatang akumpanya. Renovate da pa'y kanong amin. Kaya na mga abutan ti 5 aging gat 6 abulan ti renovation. Kaya may isa, di mi masigurado no alaan da kami matlang da ijay akumpanya. Iso nagawid kami. Uray di da pa inter ti 3 bulan na sweldo may. Ay, Saus Mario Sep. Kasano itaday tuyan? Anya nga iti aramidon tayo itan lakay. Ay, makaambuditan bakit.
Agbiro kak pay lang iti mabalin ko amastrikan. Mari Mersey, Oh, ang mga numabalinak man nga umutang. di mo 20,000 tinutang mo. 10,000 lang ang timponam. Iso nga dapat nga ron 10,000 nga utang mo. Wen Mare, amok dayta. Pasensya kan, ngam talaga ngamin agipit kami ita. Nagawid ngamin ni kumparim. Nagsara ka no ti kumpanyada. Iso nga pang-asim ka di amari. Tulungan na kuma. Di mo't dua ti laptop yo. Wen Mare, Oh, di ila kong kanya kung jamaysa. ha? Ay saan amabalin amari? Anya, Usaran ti anak ko ti Maysa. Regalo mo't ni Dante kanyak idi birthday ti Maysa. Iso nga adda sentimental value na kanyak dayjay. kasta. Wen Mare, Ay, pasensya kan, mare. Ngam saan ka mabali na pautangan gaputad dapay mat balance mo? ay, no bilang laang Mare, mano ko matipanggatang mo iti laptop. Tauray jay pay laang laptop ni April ti gatangam. Ay, saan, mare? Mas kay kayat ko ti laptop mo. Napimpintas na jay kat. Iso aday jay ti bayad mo kanyak. Iti kasta, pautangan ka manan. Gatangam manin iti 10,000? Grabe ka mo, Mare. Nasurok at 30,000 dayjay a laptop. Ay, kat addakan ka na itan, mare. Take it or leave it. Ay, hada pa imet iPad. Iso aday jay pay lati ilakong bakit. Ilakok met to'y may sa cellphone ko. Sige lakay. Uray siya. Ilahok pay laang ti silpong ko. Tasak to gumatang itinalakla ka. April, anak. April, anak. Ang mga nung kayat mo nga ilako data silpon mo. Ay, kwa nanang. Di na kumamot iraman iti panagtipidyo. Nabawasan nga ro din ti allowance ko. Ay, nukasta. Di lang nga ro din laptop mo ti ilako tayo. Di laptop ko pay laang ti usaram. Sige man lang, nanang. Amangan no ibagayo pa'y ajak amo ti makisama. Anak ko, pasensya ka pay laang. Adda tayo iti makuna a krisis ita. Iso nga anos tayo, wan. Okay lang, tatang. Maawatak matkat. Amok adumteng tumat laang ti aldaw, amakalong aw tayon tumat laang. No kwenta ti utangan ti upat a klienteta. Dakkel unay agatad day jay. Kasanon ti dadumapay a klienteta. Di na yun naman ti umutang iti business partner ta. Sabagay, di nakpay matkit di pinaay day jay. Sayang mat ngamin ti interes a maalata. Si halatan ni makamunit Mercy. Tanalalayang ka dumiskarte. Okay, lakay. Don't worry. Basit lang na kembot, agbalintanton a milyonaryo. Wala! Dante, talubulan nga awan trabaho. Di na kapay ka di inawagan ti employer mo. Amangan ba't no di ka nag-follow up? Ay, awan pa imot nga rod. Hanggang di ka madanagan bakit. Dakkel ti tsansak iti dayja kumpanya. Ngamin in demand kami ti dayja trabaho. Urayak lakanaw no ada na pintas nga offer manipod iti kumpanya. Ha? Ada awag mo?
Sungbatam adagaw. Ay. Ang mga no isudaytan ti uray mga awag lakay. Malamabit lang ba kay? Hello? Ay, uwan, ma'am. Siyak nga, Rod. Ita ka din, ma'am? Sige, ma'am. Uwan, ma'am. Umayak adagos dita opisina yaw. Uwan, ma'am. Bye. Ti agency ka din dayjay. Ay, uwan, bakit? Ti agency may. Pag reportan dak ita iji opisina. Ay na, nagsaya atin no kas talakay. Ay, inalanak ti baro nga employer ko iji Dubai. Kadakkel ti offer na kumpara iti sigod asweldo. Pudno ka di day talakay. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Kansaan la aday ta bakit? Bayadan na pa'y kano ti talo a bulan asweldo. Iti sigod nga employer ko. Kasano na pasamak ti kastoy mersi. Apay asan ang maisukat iti kasti cheque nga impayad na iti upat na kliyente ta. Ay na, tsaka mo, Henry. Nagpablater ako ni iti polis. Naamuak nga kakasabwat na gijay nga upat. Katadot ti kaso da nga staff. Sa dino itan ti ayanda. Tsaka mo talaga. Awan damutan kadagiti nakakabil nga address na. Intarayan dan ti utang da kadata. Anya, adamat ing collateral da at titulo ti daga. Mausar ta na gijay. Ilako tamot. Day tapay ti may saparikot. Nag-verify ak iti registry of deeds. Ket. Namuak apeke amin dagiti titulo ngayon tanda. Anya, apay nga mina nagtalak ka kadakwana. Kasano kat good payer damat ngamin. No namin anudan ang nagrin-renew. Saan da si mablay iti panagbayad da? Iso anay nayunak mo ti credit limit da. Kat, manutin pa utang mo kadakwada. 80% ti investment ta tinautang da. Anya, kasano pa ita na masingir dagitakat nagpukautan. Kasano ta pa ita na makabayad iti business partner ta. Dahil tangarot ka, Henry. Anya ti aramitin ta. Pare Brando, mabit lang. Pagsaritaan tayo kumay tinasaya at ti abanag, pare. Sige, alayan nyo amin nakagawaan da. Buwan garod, pare Brando. Saan mat siguro amasapol adumanon tayo iti kastoy? Nalawag mat tinakasurat iti pinirmahan tayo kontrata. At dahil mga kamangala iti amin nakagawaan nyo. No di kayo makabayad iti utang nyo. Ay, kuwa pare. Apay, awan ka ni ti grace period ti kontrata yo. Buwan garod, pare. O mo yung matabasit lang, tititad ko nga interes ka na kayo. Iso arumbang lang, agbalinak mo't nga stricto, iti pa nagpautang ko. Business is business. Amo yung matayta, tanigosyante kayo, saan ka di? Agam pare. Pag-aasim ka niya, pare. Ikanda kami kumapay iti uray basit lang apalukit. Maasyan ka kumamot ka na kami. Malaksid nga kalugaran kayo iti asawa. Ako kumpadre tayo pa'y. Ikanda kami kumamot iti uray basit lang a konsiderasyon. Hun nga rod kumpadre, masyan ka kumakada kami. Ang pipinasin siya tayo langan. Siyak mat ngamin ti malugi, no kasyan kayo. Iti negosyo, awan nagkakabagyan, awan kinumpadrian, awan tigin na yaman. Iso nga ramidik nga rutirumbang. Ala, boys! Ala nyo amin nga appliances na iti na ito abalay. Amin na mabalin, apakay ranudan. Ala nyo! Magkatayo abdun.
Oh, Mari Mercey, kumusta kan? Kunakno talaga nga ije kayon probinsya nga agnaad. Ha, ay kwa, Mari Lucia. Husto lang siguro ti 2 bulan a panagbakasyon mi ijay. Napanmila ang inyaw awan ti sakit tinakam mi ijay. Kat, anya itanti plano yung Mare. At damot na singir mi, kadagiti dadto mapay a customer mi. Ngam saan min nga ituloy da ija a klase ti business. Ag-apply manan ani Henry ija abroad. Iso na laang taamangan no saanan ang makasubli iti sigod ang nagtrabahuan na. Di namat ngamin pinalpas idi ti kontrata na. Ay, apag husto Mare. Imawag ni Dante din namin sa nakalman. Birbirukan na ni kumpare. Adda kano ngamin bakanti iti kumpanya apag trabahuan na. Kat kabailan na kano nga isirek ti asawam. Ah, pudno ka di day ta, Mare. Uwan, Mare. Ay na, agyaman ako ay, Mare. Itilikodan ti madi nga inararamid ko iti kada kayo nga agasawa. Sisasagana kayo lat tamang tulong kada kami. Uwan oray kaskas ag kumari tamat latta Mercey. Kat sapay kuma, taagbalbaliw kamatan, kadagiti mading aramid mo Mare. Sapay kuma, taagbalin nga adal king ka, tinagbalin apadas mo. Iti day taan na pasamak kada kayong agasawa. Kasjay kasing ti inak, Miss F. Kakaasi piman idi nga agpakpakaasi iti kumari na tapnula ang pautangan na kuma. Ngam ti lamat alalmanan na idi akagawaan ije balay. Idi isudang agasawa ti agkasapulan, awan kedked at tinulungan ti inak. Saan matkit di a big deal kanyak day jay abanag, ngam numalaglagip ko ti inararamid ni ninang idi kada kami, kas lakayat kon alaksiden, kas may kadwa nga inak. Saan na nalakadag iti nagdalanak kabayatan ti panagadal ko, ngem kaasi ti apo nakalpasak met iti korsok. Addaak nga rod ita dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho. Kat iti mabiit, makiasawa akon iti maisa a Taiwanese, wenno Chinese. Nakasagana matan dagiti papeles dananang kantatang nga agturong dito'y Taiwan. Daytoy man ti padas mi ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, April. Ken ka pagayam, April. Sigo ni ti maysa pagsasao, noan niya kano ti inmula tayo, isumat kano ti apitan tayo. No apay mat ngamin nga adda dagiti tao amananggon daway. Adda dagiti agin sisingpet ken nasasamit ti dila na. Kunamlan santo ken santa nga agsasao, ngem rino kermet gayam ti panunot na. Ti amom ket tultulungan na ka, ngem ti kinaagpaiswanan na ket luklukwan na kagayam. Laglagi pen tayo kuma akanayon, nga amin adakas nga aramid ket agpatingga. Alakastan pagayam April ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag kanaragsak nga aldaw. Kastamatan kadagiti padak adumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo iti kasta ket agtultuloy ti ingka panangipaay iti naduma-duma a pakasaritaan dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yung mat nga idrama to'y padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmat ang nagsurat, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay.
Fredo! Fredo! Isardeng mo pa ilaang daytar arabidam. Pangaldawon. Bakit? Pagbiit na ito yun. Hey! Ay na, umay kakit din tamangaldaw tapay. Ituloy mo to inton madamdama day taubobraam. Oo. Uy, bakit? Oh! Ay, surati punot na ita. Ay na. Sakit, darang tinik. Wan nga raw. At iti danom lakay. Uminom ka pa'y. Ay, agyaman na bakit. Ay na, urayak lang nakaginawa. Ay, grabe ti pudot na. Nay, kanya ngayon nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native amanok lakay. Sinagpawak iti papayakan bulong ti marunggay. Ay na, nag-imas ay. Ay, aduman ti makan ka, nukas ta bakit. Ay na. Imbag ko na tadim magas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew kan mang parti iti manaw. Malagaron, mangantan bakit. Anay, ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang, tatang? Ay, kinasayar kami, nakaw. Si Kakay, kumusta ka ditaan? Didak pa kadanagan, tatang. Okay, aklaan ditoy. Ay, nakakailiw na kauna yan, nakaw. Agandanad ka dita ka na yon, Wen ka di, tatang. Sana bale. Duwalaangan abulan ti urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen, tatang. Ay, nagsayatan. Ay na, maragsakan laki dininanang mau. No maamuan na ti panagawin mo, anak kaw. Wen, iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak inton agbakasyon na. Awan rumba nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% nasalon at kami. Inaldaw ka mapanijitalaon. Iso may exercise ti tulang may. Wen, ngam saan nyo kumamat nga abusun ti Baguio, tatang. Kuna ni Insan Rodel, nagado kanon ti tarakin nyo amanok kan pato. At dapay kalding kan baboy. Kasanuyo pa'y itan ang maasikaso dagita. Ay, awan rumba nga pagdanagam, kunak manan. Natiksa kami pa'y itinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin, nga uri ang gigindan pa'y nga ubra, wano dingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo latan ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Wala boss. Ay, matungpal tibilin mao. Ipagamtong around, no kaano ti eksakto a panagawid mao. Tas sunduin da kanto kaninanang mo iti airport. Tay tulugan ni Rodel ti usaran may. Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawin. Sumagmamanulaan nga oras ti orayan. Itulod na kon ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Kat ti pagsayaatan na, nairanapay iti Paskwa kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit diti agbakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadakkel ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat Insan Rodel ti umawawag. Ti
Timan nga tan pasalubong na tibagana. Hello, insan. Di ka di madanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na. Saan ang maisukat? Insan Faith, pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito Anya day ta, insan? Ni Uncle Fredo, insan. Oh, apay ni tatang, insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayon. Anya? Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Nga maapay akastoy matan tinasangpat apay di mo man lay nuray di sasangpat ko tatang. Apay. Insan. Nagsakit, insan. Nagsakit. Apa yan ni tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agam, naskin na awatan tayo nga awanan ni Uncle Fredo. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan kwa na. Kan para kada kayo nga imbati na insan. Nagrigat nga aklunan ti kastoy anapasama kan kwa na. Nakaragragsak iti nagsarita kami. Sakbay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan. Uwi ron insan. Nagtulog kami mait. Naurayan na. Kagay lugan ti usaram ni nga kaili. Mapan ka no gumatang iti mais. Tay pundo na ako nang dagiti tarakin na. Di nakmatan inuray. Kas jay matan tinapasama. Unay matan ti kas ti anapasama kada kayo tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya man ti panagsublim iti Hong Kong insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nanang. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Wan insan, awan parikot iti dayta. Sana bale, jaktun agrenyo iti kontratak kalpasan ti talo atawan. Agfurgudak ton. Iti kasta, adanton kadwan ni nanang dito'y balay. Ay kat wana insan. Orasan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka mait, kaspudpud no nga anak da. Wan insan. Amo, kanariknak day ta. Awan may bagak kadakwada. Impaay da amin akabailanda. Tapno maipariknada kanya. Ti pamatag ti pudpud no alagan na. Nagdayta ka manan insan. Agsaangit ka manan. Malagip ko man nga minanday di tatang. Nakasingsingpat. Nga maapay nga isupay tinakapasamakan ti kasjay. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gan nanad ka mo ti jay, wine. Di mo baybay antibagi.
urayan mi, ti pa nagbakasyon mo. Na, imulagat man beto ni Apo Inay. Ay, kasta unay aputot na. Ay, tinasayaat. Aglinong akman pa'y di takalkalapaw. Saan abalay, tadandanik meten malpas to'y kakaikak. Auntie Celia! Oh, tay! Limot Rodel, tagturong ditaw eh. Tay, aglinong kayo pa. Panay, nakapudpudok. Uwan baraw, orayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, anya nga, dagiti bit-bit mo, Rodel. Ay na, inyagan kayo ti merienda nyo, antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay, nagimasin baraw. Siyempre, antay. Nasustansya na gitoy. At dapay dikit. Ay na, nagadun ngay. Jak maibus na kita, Ay ka, merienda nyo tumanan, inton malam. Ay, sa bagay, Mala, umay katamapanta dita kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmeriendata. Ay na, nasaysaya at matla ang nuing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ating kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon. Kat numasansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit de? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo na pudot adanom. Makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan may sa, awan panggap ko amang ibaga kan kwa na. Diyak kayat nga isupay manen amainayon kadagiti pampanunutan na. Maas asya nakuna yun iti dayjeng uping. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpudno at adakkel na. Isu ada kamin tinang padakkel. Ita, nasapa matlaeng apinanawan timbilang na nga ama. Ay na, adda akon di tamanang. Ang rumbeng nalaang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidam. Awan rumbeng nga pagdanagam, Carmen ading ko. Banog ko laeng daytoy kunakmet. Kumusta kayong dita, nanang? Ay na, okay aklaeng anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madama ti abuno kadagiti mulak. Kita, naglalang tuda. San ka de? Aywan! Ay na, dadakkel dang agpayson, nanang. Kita dagiti pagay. Nagdadakkel ti dawan na. Wan nga rod, nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Wen, anak ko. Adda tinangdanak idikalman anagabunaw. Adda basit saan daan alpas. Iso ti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta, nanang. Aywan gayam, nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga adda kanurikrik na anyo. Agudong kayo inton bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak kin ni Insan Rodel takuyugan da kayo.
Ay na, awan sakit ko, anak ko. Pudno, ngagsaksakit ti barukong kuno ka. Angam saan mo takan ayon. Ugali ti bumakete, anak ko. Adun ti an-andayin ti baki. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, akla ang ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Ha? Nasaysaya at matlaang no agpa-doktor kayo. Itikas na, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Alawo no, anak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talon. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayawn. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay na, nakaay-ay at abuy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel metten na bagay. Agudungak man kit din ton bigat, tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy, iti kasta, mayat ti panagdakkel da. Ket napintas to umet ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buybuya kadagito'y amula. Ay, unay matlakit di ngaminan tigas at ti asawak. Nasapa na kami mo't apinanawan kin ni Faye. Ngam pagyamanak latat ti Diyos. Ngamin, uray saan mi apudpudno nga anak ni Faye. Impatag na kami mo't iti kastaunay. Iso na lang, takinay kayat namutan ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manan ti madiamarikrik-nak at tinasayaat. Itong ko pa'y laang. Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, save me from tears, I'll give it to someone special. Ala, nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong matan. Adaawag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello, Insan. Nakaawag ka, Mat. Insan, patipkiram ko matipakinagam mo. Ni, apay ka di, Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispalda giti doktor. Anya, saan? Saan upod na dayta? Insan? Unay matante kastoy agasat dagiti nagbali na dadakal ko. Insan? Ubingak pa'y idinatay dagiti pudpud no dadakal ko. Gapo iti aksidente. Ado dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaad na kiti adayo. Ita, nagsarunumat lang nga napukaw datan ng kananang. Apay akastoy. Anya launa yan tibasol ko iti Diyos. Taapay nga inala naman amin na napatag kanya. Apay. Insan, hindi ka kumagsaw iti kasta. Mamate at panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay o siya pay. Nagadumat dita tinaskan nga aglakam ka dagitoy. Ngam apay o siya pay. Agkalma ka kuma, Insan. Apay! Insan, mawatak ti marikrik na.
Ang saan arumbang asidiran ti Diyos. Kas na kunakon. Nalabit nga darapimpintas a plano ti Diyos para ka. Talaga kade asaan da kan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan? Auntie, panagkunakat nalaklakaak ang makalipat no daak iti adayo. Nang ronanod da trabaho apaka kumikumak. Ay, sa bagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wan, auntie. Awan rum mga pagdanagan nyo kanya. Da kayo pa lang ti makaamo dito'y balay Kandag iti imulmulan ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmulan Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod, auntie. Ngam di namatan maramanan dagita nagrigrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kano kayat amarigatan ka. Iso nga aramidan na mat amin akabaalan na tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod, auntie. Kat day taunay ti pagsaksakit ang tinakam ko. Kayat ko idang ikan itinasaya at apanagbiag. Kas pa nang subad ko iti kinasaya at dakanyak. Ngam kastoy matan tinapasamak. Naamuak pa'y nga amin dagiti impopo it ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak. Ti pasbuk a nakita kiti silent na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod ko mamaupupay. Ituloy mulat ta ti agdayaw kenkwana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti panubok aditay kabaalan asulbaran. Dayta ko mati kanayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubli ak matlaang adagos ditoy Hong Kong. Kat agingga ita adda ak paylaang ditoy. Nagsaam day di apasamak. Nagsaruno da matlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aginggalangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan ket sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasayaat amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tayo matamo atalyawan ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tayo nga rod kumasidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy ket pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo kenkwana. Ad-adda nga rod apatibkaran tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayang Faith, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon taikan biyag ita, kat naadaw iti padas, ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan, a Jane. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F. Agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina ngam kanayonak nga agresign gapu ta armen dakmet dagiti agbalbalin a boss ko.
O kilaang kumano baruda pay, ti parikot pamilyado dan. Diyak kayat ti makadadaal iti pamilya, iso nga siyak nga roden ti umiwiwas. Agingga ang nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo. Nasingpet ni Sir Alfredo. Gaputa ulila akon iti ama, nagbalin kami anasinget. Dito'y kon arugyan ti ag salaysay. Kumusta tirik nayo, sir? Medyo okay matan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan ak pa itayan. Kunak na yan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na kiti panang tulong ken panang kadwam kanyak. Awan anyaman na, sir. Pagrabangak day ta ka sekretaryo. Ala, mabalin na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid ak, ito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganakan ka, tanaadaan da itikaskan ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan kaninanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di? Wan, sir. Ay, wan gayam. Amo ka din ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa'y imbagakan ko na. Jane, lunch break tayo. Aggidan ta na mapanag-lunch. Pasensya kan, Raymond. Sanak ang mabalin ita. Siga, mata ka na yung naklata na paayan. Awan mo't aramidan ta ita. Saan ka di? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo nga aggidan kami ang mangal daw. Ha? Sige mapana ko ni ti ayan na. Ay, mapit lang! Napanin. Makadlawak iti ka na yun na panaggidandamangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Intamanganan bro. Amangan no, maibos ti masida, inton madamdama. Mapantakit din. Ay, Lipatan mo ni Jane bro. Obvious mo saan naka-type day, Jane. pare, I smell something fishy Sa balit ti closeness da iti bus tayo. Narabian ka manan, anak. Ay, wan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay, nagan. Ay, wan nanang. Nagidan kami matlaang anangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na. Isong awan kadwa na ang mga ni Jabalayda. Ay, sumat lagayam. Ay, saan mat nga iti makibibiyagak apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan amaamuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Kunanamat nga agur-uray pa iti napintas agundaway tapno may baga na ti amin. Amangan ka nung amin no mabigla ti asawa na. Kasta ka day. Ipatpatag na amin unay ni Ma'am Carmela. Umabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasingpag nga rod ati boss mo. Ay wananang, nasingpat talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Isungarod nga si dagmatirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko tadan tumat aldaw amaamamok ti boss mo, anak. Alfredo! Umasidag ka man dito Apay, honey. Bigat na kasta ti jar mo. Ni tarupam! Apay nga agsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo nakitak iti bulsa ti pantalon mo. Akin ko iti da ito'y, ti babaem, Bido ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa takat si kalaang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo ang maak-aktuan iti babaem? Saan apod no dayta? Nukasta, asino ti akin ko iti da ito'y apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo. Diyak mabalin nga ibagakan ko na apanyo ni Jane. Tinusar ko pinagpunas iti lingat ko itay.
Apay, di ka makasungbat, ha? Kuhani, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natindag na iti opisina iti meeting. Pwes, ibagam no asino da itang amigom, tapno mamati aken ka. Sip-siputan mat da Sir Alfredo kan Jane, Raymond. Apay, anyang mintar aramidan daya. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga min ti kinasingad da kahit. Sos bro, awan mat itilangan ni Jane ti pumatol itilakay. Anyang item mo, amangan ba't no na-develop ka ni Sir Alfredo? Adamot kas Jay, sana ya? Wala nga, diyak mamati a pumatol ni Jane, iti ada asawa na. Maprapraning kan sa amatan bro. Agsil-silos ka ni Sir. Basta ituloy ko timang paliw kada kwada. Tanod na maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, mariknak ti panagkapsot ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadi, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da diti opisina nga da sakit ko. Wala nga, sir. Ang mga numakadanon iti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga nuanya pa'y ti mapasama kayo. Nagtumara ko niti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamo, sir. Ayabandak lang no kabailan yon. Tarumwar tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakto ay nagawid da. Anyang iti naramid da jay. Ita, intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Lukas ta, pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Dita, agringan. Hello? Asino da ito'y? Ma'am, ni Raymond da ito'y. May isa kadag iti empleyado yo iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mo't asyak ti mangimatmaton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Oh, anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti grain agate. Iso ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kitaan nyo ha, adati ko sinisar iti batog ti balay da. Oh. Aha. Dagiti awan an bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. Ma'am, ayop. Ma'am, agkalma kayo. Di kag dardaras udos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun tiyag maneho? Di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray di da kun itulod. Ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya akon. Ta sigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko. Sa bagay, sir. Sir, agyaman akmanan iti panangitulod yu kanyak. Ay, awan na nyaman na, Jane. Ay, agyaman akmat ka na kayo. Kundi nanang mo Sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Kunaktupay kat. Ha? Napintas nga eksena. San ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Jack nagbidtot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyon. Agkalma ka kumalang. Di kagiskandalo dito itasana po no ti atap mo. Nasingpot ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintigan day ta, babae. Garampingat! Sigurado at ikwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawi ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita nga ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumal na ka! Sana rumbang ti panang tumpang.
nakababayin tiya naramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababayin? Ha? Mangmangag mo ka di ti ibagbagam, Alfredo. Ay, anya ti mapaspasamak di tao. Si kababay, apay atinong pantianak ka, ha? Ay, nanang, iso ni Ma'am Carmela, ti asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Sika ka din ni Mercy? Ay, uwaan, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito eh. Ni Carmela, the best friend mo in high school. Carmela? Agam-am mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya, anak. Nagsina kami laangan, iniagadal kami niti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsyak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akin ka, Carmela. Amum dayta. Ay, jak ni namnama nga iti kastoy tapay apasa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Tsaka mo nga nagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon na ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Nakababain ti naramid ko. Ay, awan nga men, di nasayat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam. Ay, ayatan na kaunay. Ay, ayatak mati asawak. Iso siguro akas tuyak. Gaputa, ada diferensyak. Jak may paayaan iti anak. Agtalag ka kenkwana, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kenkwana. Asikaswam. Bantayam, ti panagpaagas na. Awanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinangsungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinangibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko ma. Sorry. Nagpailuyo sa kitirik na. Aklo na ka nagsilo sa ka ni Sir Alfredo. Tiyamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet amo nga dagayam na dagsen asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jak pa'y nakasagana ang makiayan-ayat. Katrumbang laang gayam day tajak pa nang aklon kan ka. Makapaturn off ka. Ha? Amom, oray barkada laang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka. Gapo siguro iti nalaos abain, pinmanaw ni Raymond iti kumpanya a pagpapaayan mi. Nagsublimet ti kinasinged dananang kani Auntie Carmela. Da kami kaninanang tinagbalin a katulungan da iti panagpaagas ni Uncle Alfredo. Awan ngamin anak da, iso nga ita ket siya kun ti agiman manage kadagiti negosyo da. Mas nagbalin kami pa'y anasinged iti pamilyada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Patsyak a nakaibati iti adal kadag iti patgen tayo adumdumngeg toy padas mo. Nangruna kadag iti kakabsat ama nangimon ken nagatel ti dila na. Bari-bari apo, kunada nga roden ti agsili ket iso ti magasangan. Amuyon
ti bunga tinalabas a panagimon, ken sobra a panangipapan, wenno suspetsa. Alakastan pagayam Jane, ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag manen nga oras kada kayo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ibasa, kanik kanbiag dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy kat nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a melody, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak ngal daw ti nakikablaaw, kada kayo amin. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko apaidrama to'y padas ko, ajak tupulos, malipatan. Jak narik na ti panangipatag, dagiti dadakkal ko kanyak, tila ang malagip ko kat kanayon idi, ti panagapada. Uray basit lang abanag, kat umanayan apagrikrikyaran da. Aging gaan nagsinada, inbati dak nga rod iti poder da Lolo Doming, kan Lola Rosa. Inkarida kano idi asublianan dak, ngam saanen anapasamak, gaputan na addaan damatan iti bukod da a pamilya. Din makkelak nga rod iti poder da Lolo Doming kan Lola Rosa, ngano ararigam kat saan ko mat ida akapkapin ngamin kaaruba milaeng dagitoy. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Melody. Nasayat mata mabigbigdak pa'y kalpasan ti 8 at taon tatang. Ako, kasano ana amuam ti kadak ditoy? Kanya ti kasapulam. Amuyo ka di. Anabayag kayon asinapsapul tatang. Kastamatan ni nanang. No kwarta ti kasapulam. Adto ti magasot. Gawit kan sa dino ti pagnanaadam. Sa anak nga imay dito'y tapno agpalimos kada kayo. Imayak, tapno umay ko ipalagip kada kayo ti obligasyon nga impaidam yo kanyak kas anak yo. Agtal na ka man, Melody. Awan amok nga isungbat kadagiti ibagbagam. Nasaysayat siguro no ijay kayan ti inam. Adado ti kwarta na dayjay ngamiti siya. Ta iso ti akin kuko ti school canteen iti elementarya ijay. Ay, dumeng lakay. Sumipngetan ngam awampay ni Melo day. Ay na, uray lag sakit nga rodan ti tenged ka, iti katatalya wamang paspasungad ken kuana. Ang amjama maura yan. Anya yatin pakada na keng ka. Kunana ba't ita ay nga panakitaan ti maysa kadagiti pagtagilakwan ijay tsanggay nga agkasapulan iti aglakaw. Pinadas na kanu ti agaplay, bareng no alaan da. Ay, amang naka-applyan na ka ng rugi adago sa nagtrabaho. Agam, ay naasad latamay ka ti panagdandanag ko, aging gaasaan ang makaawid. Ay, da ito katirigat na, tawan mo ngaminan silpunta. Ura ada, tadi tama mo nga usaran. Ay na, ura maminado pa siguro nga isuro dati pindot-pindot kadyak masursuraw. Ikararag talata, nasa paila ko ma. Tawan ti dakas na pasama ka ni Meloday. Awanan pa ina talaga dayjay nga, ma'am. Apay asyak ti intudo na. Iso ti amam. Iso nga iso ti adda pagrebengan na ken ka. Nanang, kayat ko kumalaang matiag tuloy iti kolehyo. Iso nga nga yung karigatak nga yung lepas ti sekundarya. Gaputa, kayat ko ti makalpas iti uray anya akurso iti kolehyo. Jay, makatrabaho ako maadagos. Saan ka amabalin a pagadalan, Melody? Istrikto ti kwarta ti asawak. Uray 2 piso, katjak mabalin akasayan ti kita iti kantin. Iso pumanaw kan. Nanang, kat di ka nagsubsublipay. Di mo riribukan ti biyag ko. Naawatam.
Sino nga tati babaya nakatakter itigid terang tay? Ha? Kasla ni Melody day siya. Kunak tupay kan ni Melody. Anya nga teter aramidin na dito eh. Kat dis oras ni tirabi eh. Asit ka. Amangan kit dino anya ti pampanunutan ng aramida. Lola, nasaktanag ngamin unay kadagiti imbaga dananang kentatang kanyak itay. Iso nga no anya ladit anti mapampanunot ko. Naggapo kay di ayan dagiti dadakkel mo kunam. Ay, kasano man nakita? Kasano nga ammo ti ayan da? Idi nga min, agbirbiro ka kiti master kakatrabaho. Oh, jak mat ninamnama makitak ni tatang ija tiyangge. Adda pwesto na iti tela ijay. Sanan tumat insuro ti pagadalan nga ayan ni nanang. Nga isumat ti akin ko kwa iti kantin tinasawa pagadalan. Mga nabigla dalaang mat iti panakakita daken ka. 8 atawan mat tinapalabas manipod imbati da kakada kami. 18 anyos ka itan apog. Saan ka niya rumbang nalang kumamat amaragsakan da iti panakakita da kanyag? Rumbang nalang kumakailiw dak. Saan mat takasla pinapanaw dakpay? Di daman lang makonsensya. Itinaundaya panawan na binaybay andak. Kasla siyak paikit din ti aking basol, itinaamok no sa dino ti ayanda. Lolo Duming, agpakada akon. Adala mo ti rabi eh. Ado pa ngamin ti deliver ko inton bigat. Pakibagayon tulangan kada Lola Rosa, kan Melody nagawid akon. Sige Barok. Siya kung ti makaamaw, mangibaga kada kwada. Kagaya manakit panangispal mo iti pagad, kan ni Meloday. Di man panunutan day ta, Lolo. Sige, nakon. Sana balay. Agsubliak matlangin ton bigat. Kalpasan na makadeliverak. Sige Barok. Agan anad ka, iti panagmanihom. Sige, Lolo. Katagyamanak. Oh, Anya Ramil, kumusta? Miriam. Oh, apayakas na tila nga man nakakita kanyak, ha? Kas kamatla nakakitan iti pugot. Siyak nga rod ni Miriam. Tisikod nga asawam, nga aging ga itakit mabwis-bwisit kan ka. Gaputa insurom iti anak tatikantin nga ayan ko. Natural, tasikatin na. Rebeng na lang nga rod maamuan na no sa dino asulit ilubong ti ayan mo. Alangan mo nga gituduak iti sa bale. Okay. Apay nga mong ti ayan ko. Insuro no kadimit kin ka. Kaya't nakanuti ag kolehiyo. Agkid-kid daw iti financial support. Ay, di nakiramraman iti sarita nyo nga gina. Dua ti pagad-adalag iti private school. Sino kumamat ti awan anak na ngagad-adal, ha? Ti saritaan dito'y kat konsensya, Ramil. No sika kat awanan nabatbati a konsensya. Siyak, at dapay. Nabayagan na jak us-usaran da ita konsensya. Ken ura niya pa iti bagbagam. Jak to usaran da ita a konsensya ngay bagbagam. Kinapod no na. Pagbabawyak matlaang ti papan ko iti ayan datatang kananang. Nagbalinak lang nga nakakaasi. Iti kas dyan nga inaramid da. Mas napanagnagak. Nga awan man laang patag ko kadakwada kas anak da. Iso nga ron nga imbati dak saan ka di. Siguro, kasapula kon nga aklunag. Taday tamat ti kinapod no. Nung amin maminsan, adadagiti ba nagakasapulan tayo alipatan tapno makamove on tayo? Iwaksikin lipatan tigura. Tapno makarugi tayo manan iti baro abiyag. Kasano pa yan ti panagadal ko? Kasano ka makaturpos iti kolehiyo? Tapno madanak kumamat iti natalgad at trabaho. Kat matulungak matdalulo ken lola. Ay, madamag ko man. Kumusta ti inaplayam iti tiyangge? Asin niya po. Naawatak mat. Katinton bigatan ti panang rugik. Nasayad nga rin no kasta. Ano sakpay lang day jay Isupay Tesa jay awan. Sakto lang mat ti sweldo para kada kami nga talo kada lolo ken lola. Amom, adda dagiti dumteng apan nubok iti biyag tayo. Di tayo mo dagiti sumarsaro no pa apasamak.
Ang masapol nga agbalin tayo na tibkar. Anya ti amom. No dagita panubok ti mang tulong kan ka. Tapno agbalin ka mas na tibkar. Ken agbaligi ka itibiyag. Miriam? Wan na Rosa. Mabalin ka di nga umayak. Ay, kawan na. Mala, umunag ka. Agtugaw ka. Ay, agyaman ak nana. Ang magkinapudno na. Itayak pa ilang nga di tarubayan yon. Inuray ko lang ti ipapanaw ni Melody. Sakbay nga imayak. Amok ngamin. Aging ka itakot na sakit pa ilang tinakam na kanyak. Ay, ita nga ba, ito mo na nga aldaw, itinagaplayan na pagtagilakwan ni Jachanggay. Saan mi maamalapdan kan dumeg, talaga kayat na tiyag trabaho. Kinunana pa nga numakaurnong kat aginroll iti daytoy, uray vocational lang. Nana Rosa. Siyak paikit din ti makarik na iti apal iti anak ko. Kabailan na tinagbiag. Nga uray awan kami naganak na. Kinabailan na sinarangat dagiti panubok iti kasjay nga edad na. Ay, idinto ta siyak. Aging gaita. Jak payla ang kabailan alabanan dagiti pagkapuyak. Kanti kinapudno nga narigat amang sarangat kadagiti panubok iti biyag. Nang runak at adda dagiti tawa masaktan. Ay na, kinapudno na. Aging gaita kat kaslasan kami paylaang amamati ka ni Dumeng. Nga nailupas nante sekundarya. Babaan iti panakitagtagad na nga aglaklakaw iti na duma-duma apagtagilakwan iti sidewalk. Nagagat kan nanakam nga ubeng ni Melody. Sana bali nana, manipod ita. Tulong ako na makaadal ni Melody. Tapno iti kastakot magunod na dagiti arapap na iti biyag. May ka, nasayat mo't ano kasta, Miriam? Kayat ko amaragpat na mati arapapon na anapintas amasakbayan. Mom, nagbutay nga kide kadagiti responsibilidad. Iso pinanawak ti rigat ti pamilya may. Nagbalinak at akro tamang sarangat kadagiti panubok iti biyag. Maski na kayat ka ti pimanaw. Ngayam ti mangsangaw kadagiti parikaw. Tata Doming. Nasakit man nga klunaan ang kalpasan na maulit-ulit pa dagiti nagbidutan tayo. Sa tayo makaamires iti kinapudnaw. Masapaol nga agamiris tayo ni tinasapsapa apanawan. Ang dakmawanan iti namnama. Amo ka mapakawan naktungot lang ni Melody. Ay, ado nang iti banag kayat ko nga urnusan. Iti nagbaitan mi nga agama. Oh, ita ka pa'y kadingag sangit. Ita ka di pa na urnusan ti amin kada kayo kadananang kan tatang mo? Anya ka kadiglin. Luwan iragsak da ito yan niya. Ha? Tiambok ngamin. Kat sana na mapasamak dagiti kanayon kung ay karkararag. Amo, Melody. Sana tayo nga ikanti na marso iti panubok aditay kabala na sulbaran. Ngam siyempre, kasapulan mo't amamati tayo kadagiti kabalan tayo nga aramidan. Kanti pa nagdawat tayo iti tulong ti na marso ha. Kanti na impuswa na panagtalak tayo kan kuha na. Dagita ti kapatgan. Kan kadagiti tattao amamati kan agay-ayat kan ka. Nga dalang iti aglawlam mo. Wen, husto ka, Glenn. Rumbang lang nga ikakmat ti patagdag iti tao amang ipakpakita kan mangiparparik na iti kinapatag ko kada kuhada. Kas kada kayo, kada lolo, kan lola. Kan ita, dananang kan tatang. Amok amatong palan dagiti arapaap ko.
Uray kasano kasaem ken karigat dagiti pagdaldalanak, pagtaltali na edeklat ta ti kinatibker ko. Kanayon ti panagkararag ko nga sapay kuma ta dinak baybayan ti Apo. Ita adda akon iti maudi atukad ti medtech. Nakitak met ti panang suporta dananang kentatang kanyak. Saan laang nga iti financial no di ket kas naganak ko. Inkarikmet kada lolo kan lola ajak to ida panawan, kaputa isuda tinagbalin a naganak ko. Isuda tinangipaay iti pammateg ajak narik na kadagiti naganak ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Melody. Ken ka pagayam, Melody. Awan sa bali ngay nakibaga, no di ti panangkablaaw ko ken ka, iti umadanin a panagturpos mo, ken kadagiti panubok a naglabasam. Ammok asaan asinsinan dagiti nagdalanam, nga isumot tinagbalin nga inspirasyon mo, tapno maragpat mo, dagiti arapaap mo, iti biyag. Uray saan a nagsinubyan dagiti dadakkal mo, tinapatag nakaamiris da, ket inted da ti suporta, ken pagrebenganda. Saan lang nga iti financial, no di ket ti pammatag da kas naganak mo. Alakastan pagayam Melody, ket pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, nga kayat na ti agpailingad itinagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Oliver. Tubuak ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ti asawa ket manipod met iti probinsya ti Benguet. Ngem iti agdama ket agnanaed kami ditoy San Fernando, La Union. Ditoy ngamin ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay toy padas ko. Padas nga ammok apakaadawan iti adal ken mangtedliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Bakit? Di ka kadipay nalpas dita kat aldawan. Dagasan tapay ni mama. Amangan umala daw tayo ti misa. Wala kay, mabiit la day to yan. Anya ka kadi, nasapo pa man. Nagbiit ti oras. Jack kaya't amala daw iti misa. Anya nga minter aramay dum Ay na, inyurnos ko labiit dagito insangpot mo idirabi Ah? Ayawan kayo na niya. Dagita ka rin dagiti maidunate kadagiti pamilya biktima ti puor, bakit? Wala kay. Imbag tanalagip mo bakit? Nalipatak ngagpayson. Tanakapundumat dito'y sofa. Nasken ama ite den dagito ijay simbaan. Itikas na, makadanon matan kadagiti masaknan. Ay kat wala bakit? Maala, bagkatom nga roden dagito'y taipan mon itilugan. Itikas na, makarubat tamatan, lakay. Anyang ita kita bakit? Tiket, lakay. Nagadun? Apa anyang nga tiket da kita? Adda concert for akos. Adda raffle for akos kan addamat dinner for akos. Imbati ni Manang Lydia. Dito ito kanu pesto ti pangalaan dagiti mayat agumatang. Kita akman. Taimot apo ni Tata Ignacio to'y may sa beneficiary. Para mo't iti simbahan da ito'y may sa. Wala kay. Para mo't kadagiti kidney patient to'y may sa atikat. Ay kat mga latamot kadagiti atiket. Bakit? Isupay amay tulong tamat iti masaknan. Wan nga rod, isumat lati ko naklakay. Manungay ti alaan ta. Tiyag balor iti 1,000. Kada may sa atiket ti alaan. Sagsa 1,000 dan ano iso.
Ang no, ada nawadwan ay kahit na yun ang basit bakit. Kasi damit. Imbag lang ay gatang damot piman iti agas da. Imbag man ta nalagip mo tiyo may pumasyar dito balay, Oliver. Wen manong John. Ay, nakaununag matday ta nga sinay mo. Naliday kansa. Apa, ada parihot mo. Ay, aginom taman kit di manong. Adawit ko nga arak. Imported kit da ito eh. Nay. Agpadatasa na mahilig iti arak. Ang mapaya na nga lakay ti kasta ading ko. Mabalin mo mat nga ibaga ti parikot mo nga uray saan tang agbartek wano di ka na bartek. Manong, apay kas jay. Apay asyak tinakapasama kan ti kastoy. Apay asyak manong. Aguri ka man. Apay niya talaga ti parikot mo. Tinungpal ko tibilin mo manong. Nagpa-check apak. Asaan nga mo ni Julie? Kat, anya ti resulta ading ko. May lupas. Anya? Isugay mga tilas uti sa nga pulo tawen apa nagdendami ka ni Julie. Kat saan man lang nagsikog. Ngamin, may saak nga inutil. Awan ti sir-sirbig manong. Diyak maipayan iti anak ti asawak. Oliver. Manong, patay perang ti pakinakam mo. Di mo panunutan nga inutil ka. Awan lang ti kaba alam ang maadaan iti anak. Ngam, ada serbim. Day tatitanda na mading ko. Agmerienda kayo pa'y, Mama. Agyaman na, iha. Pasensya ka, ano nakadisturbo akwan? Awan anyaman na, Mama. Apa gusto mo't analpas ko dagiti aramidak, idisimangpet kayo. Apay, awan ka din ni Pilar. Adda iti kusina, Mama. Bising aglut-luto. Kasta ka di. Wan, Mama. Imbag man, ta nakapasyar kayo. Mawag nga ni Manong yu atyon kanya. Umay kayo kano pasyaran kan kumustaan. So ngay maya kadagos. At da ka di parikot yung agasawa, iha. Ay, Mama. Julie, iha. Iba kam. Amang ano at abay tulong ko. Ni Oliver, Mama. Kanayon matan ngagbartag. Mabaybayan na paikit din ti trabaho na. Anya, apay nga ay. Katnusan mo at nga agin inom iti arak ni Oliver. Apay akas jay matan ti anak ko. Oh, damdamagak mat day taken kwa na, Mama. Ngam di na mat sungbatan. Pangaasiyo, Mama. Kasari tayo kuman ni Oliver. Barang ibaga na kada kayo, ti makagapo. no kasta, saan pa nga imbaga ni Manong kada kayo? Ti ko na nalaang kat umay kayo pasyaran kan kumustaan nga agasawa. Amuklatan nga daparikot yo. Iso nga imbaga na ti kasjay. Mama. Ita, ibagaman iho. Anya ka di ti parikot. Apay apati panaginom kat nasumok mo. Ibagam ko mati makagapo anak ko. Mama, saan kayo maipayan iti apo? Ngamin, may saak alupas. May saak nga inutil. Awan sir-serbik mo, ma. Anya? Apay siyang pailang. Managtulong akmat kadagiti kasapulan.
Jakmat malipatan ti agdayaw iti na Marso ah. Adumat di ti managdagdaga sa tatao. Ang apay asyak pa itinikan ti Diyos iti kastoy kasasaad, mama. Saan, anak? Saan mo kumaasideran ti Diyos? Gapo iti kasta kasasaad mo. Mama? Mamati nga da nasaya at arason no apay. Nasayahat ka di asaktan na tirik na? Panubok na lang daytakan ka, anak ko. Subsubukan na ti pamatim kan ko na. Amo ka din daytoy ni Julie. Diyak amo, no kasano nga ipudnok na ito, mama. Madanagan hak, kan mabutang hak. Ang mga nudi na maaklon, kat panawan na kun. Nagbidot ka, Oliver. Julie. Saan akas ta karabaw ti panagayat ko ken ka, Oliver? Julie. Nagkariak iti sanguanan ti Diyos. Akadwaan ka iti rigat ken namay. Aging gatong palpiak. Kat sisasagana ak amang tungpal iti dayta akari, Oliver. Agyaman hak, Diyos ko. Agyaman hak, Julie. Asawak. Adumot ti pamuspusan. Tapno adagbalin ama ko na nga anak ta. Patyak nga agbalin lataan na ragsak ti panagdan nata. Lakay. Naragsakak, gaputan na awatan na ka ni Julie, ading ko. Sigang tumad ngamin. Nawanan ka dago si tinamnama. Uwan nga rin manong. Iswa, di mawat ang adagos iti pambakawan ti Diyos. Gapo kadag iti imbagbaga. Ken, panangsit-sider ko kankwana. No talaga kaya't yung timaadaan iti anak. Di mangampun kayo. Inarabid min day tamanong. Addan napili mi nga ampunan. Nasayad no kasta. Napartak kayo mo da. Siyempre manong, magagaran kami na maawagan iti papa kan mama. Naundayan ti nga pulo tawen na panaguray mi. Babae wano lalaki ti ampunan nyo? Lalaki, manong. Inaman ti tawen na. Apay nga anak kalan tinalayo. Diyan ko baby pa ya. Kasano, ket idi nakita na kami anapan iti balay ampunan. Nakisarita kada kami kini Julie, nga iso ti ampunan mi. Agsingsingpet ka no. Iso da dyan, nasyan kami. Ket iso ti pinili mi. Sumsumrak gaya man iti pagadalan ni Marco, Julie. Wen mama, grade 1 nan idi adda iti ampunan. Iso nga intuloy nandito iti nag-eskwela. Badlaw anasingpat nga uping, kan nadayaw. Nagmano nga rod adagos kanya, idi imbaga ni Oliver asyak ti nana. Kat lola matan tiyawag na kanyak. Husto kayo, mama. Saan laang adayta? Tultulungan da kami paikit di akin ni Manang Pilar kadagiti trabaho diti uneg ti balay. Adan sa text mo, iha. Wan mama, ni man kasinsin ko alani, agkita kami kano taad da ibagana. Si kagayam ni Margie, tigayam ni kasinsin ko alani. Wan, babalasang kami pa kat nasingad kamin kanila ni. Apay akayat mo nga ipaampun dagiti dua nga anak mo. Umadani nga minan ti panangisublik iti bukod ka abiyag. Anya ti kayat masawan? Kanser iti utak ti sakit ko. Kat sakbay ang mauyos ti hangas ko. Kayat ko kumanga italakdag iti anak ko kadag iti tattao nga daan na saya at apanagpuspuso. Awan ka di kabagyam? Wano ti asawa man lang? Ulila kamin ademang iti asawak. Agpada kami nga awan kabsat na.
Isu nga awan rumbang apagdanagam no ampunam dagiti anak ko. May salaang ti pakpakaasik ken ka. Sapay ko ma, tadayon to pagsinsinaan dagiti agkabsat. Anya, adda manendo nga ampun yo. Wan mama, upat ti tawan ti maysa, duamet ti adi na. Uliladan adumang, gayam ti kasinsin ko ti inada. Sakbay anatay ti inada giti ubing, nakipakpakaasi nga ampunan, kan saan apag sinaan dagiti anak na. Iso nga inampun min. Ang mga numarigatan kayo, iha. Saan analakati agpadakkel iti ubing? Sapay taluda. Okay lang, mama. Agpada kami met ni Julie nga da trabaho na. Wan mat ngamin mama, kan maysa, at damat dagiti basit a negosyo tayo, a makatulong iti paginkaman tayo. Ken adda kayo met atumulong ang mga sikaso. Ken mang padakkel kadagiti apuyo, mama. Saan ka di? Ay katuan anak ko. Daddy? Oh, Marco, iho. Kumusta ni mami? Anya ti kuna dagiti doktor? Kasano ti kasasaad na? Naispalan iti paggati na yo, Marco. Iso na lang. Tamasapol nga agpay-bagpay. Kapot ti pan naka-stroke na. Iti kasta, agsublimot lang iti sigod. Ay, kasimat ni mami? Ay, huwag nga rod anak ko. Saan laday ta? Dakkel pa'y kiditi bayadan tayo dito ospital. Sana bali, Daddy? Nagsasarita kami nga kakabsat. Agbirok kami pa'y lang iti master kami at trabaho. Kabayatan ti bakasyon. Iti kasta, saan yun ton apari ko ti pag-enroll? Ken allowance mi, hinton pa nagsasarek. Anya, ang iho. Ay na, mababae na kada kayon. Awan tirong ba nga pagbainan, Daddy? Sisasagana kami mang tulong kada kayo. Pamilya tayo, Daddy. Siyempre, ipatpatag na kayo ka ni Mami. Ay na, agyaman ako na anak ko. Nagasat kami kada kayo ka ni Mami, yo. Ngamin, saan kayo lang nga nasisingpat? Nagagagat. Man nakaawat, ken managayat kayo pa'y. Happy wedding anniversary, Mami, Daddy. Agyaman anak, Marco. Agyaman Marco, anak ko. Nagiting ay adim. At daday di kusina, Daddy. Busy da nga aglut-luto. Ado pa iti aramidin da para iti selebrasyon nyo inton madamdama. Ay na, nagtaktak kayo pa'y laeng. Un nga rod. Aramidin mi ti kastoy. Kas pang sumad mi kada kayo. Kaya't da kay apagyamanan, gapo iti kinasayaat, ken sakripisyo yo kada kami. Tano saan nagapo kada kayo? Saan kami anaaddan iti naragsak a pamilya, ken napinta sa masakbayan. Iso na laos ti panagyaman mi nga kakabsat kada kayo, Mami, Daddy. Agyaman kami met kada kayo, anak ko. Naguna kanya. Uray kas ano, napadasak tinagbalin nga ama, gapo kada kaya talo. Pinaragsak na kami ka ni Mami, yo. Daddy? Uray kasto'y tinagbalin na kasasahad ko. Nagbalin mo at naragsak ti binukol ko a pamilya. Isungagyaman ako na iti Diyos. Ngamin, di na tayo binaybayan.
Ita, Miss F, adan pito nga apo ko mi, manipod kadagiti tallo nga anak mi. Naragsakak, ngamin, oray saan mi apudpudno nga anak dagiti pinadakkal mi, inpatagda kami met kaspudno anaganak da. Awan maibagak kadakwada, ngamin, saan nga isuda tay makuna amanagim bubukod. Naparabor da kada kami, naaywan, kan manang ipatagda nga anak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para itipan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Pudno nga iti amin abanag kat adarason no apay amapasamak. Di tay nga rodrumbang asidiran ti Diyos kadagiti sakit nga itdan dagiti agduduma apan nubok adumteng iti biag tayo. Ngamkit di aramidan tayo daytoy akarit tapno mas patibkaren tayo pay ti pamati tayo kenkwana. Ngamin saan na tayo nga ikkan ti Diyos iti panubok adi tay kabailan a pagdalanan. Alakastan pagayam, Oliver, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan, Asabel, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Isabel. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naimbag ka nagasat nga aldaw. Iraman kumatan akablaawan dagiti padak adumdumngag. Sapay kuma taadda kayo amin iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Siak ni Sabel. Lola Sabel kunamlat ta kanyakon. Nagpaisuro ak iti apok no kasano ti agsurat ken no kasano ama ipatulod ken ka toy surat ko. Ket pagyamanak unay no mapagasatan met ama ibasa ken maidrama ditoy programam. May salaang tinagbalin nga anak mi iti daydi asawak, iso ni Janice. Ngamdak sanggasat tanaggidanda met lakit din anatay iti asawa na gapo iti aksidente. Manipod idi siya kun tinangaywan kadagiti tallo nga apukok. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Lola, apay naglako kayo pay lang iti si Dayjay palengke. Kunak man ko na yun nasakit ti ulo yo. Ay, itay pay Dayjay apok. Iminuma ko na iti paracetamol. Kan may saan amabalin ajak aglako. Awanan gastusin tayo. Sapay ada project ni Manong Mau. Pasensya kayon, Lola. Marigligatan kayon. Gapo kada kami nga kakabsat. Ay, nasaan ka nga agsawi di kasta Junjun apukok. Apuko kayo. Na kayo langan ti pakalaglagi pa. Iti day di anak ko. Napatag kayo kanyak. Iso nga saan kayo abaybayan. Di kay agdanag, Lola. Numalpas kami to iti panagadal mi. Si kanto mati pagsirbian mi. Pudno ti kinunan ni ading ko, Lola. Saan kayon to na marigatan? Ay na, agyaman kada kayo. Junjun, Nicole, apukok. Ay na, maragsa ka na kamakanggag iti dayta. Mala, mangan tayo nga rudan ta nakaluto akmatan. Mapanak pa iti pagadalan dalay ka intun madamdama. Itakano nga minti card day da. Anto iti bayad ko, Nana Sabel. Ay na, agyaman akbarok. Ay na, bilibak iti kinagagat yun, Nana. Aywan barok. Kasapulak ti agsalukag para kadagiti talo nga pukok. Saan mo't ngamin nga umanayin ti pensyon ko. Iso nga kasapulak ti aglako. Tapno mapaadal ko ida. Saan kayo mat nga upayan? Angam, kabalan nyo pa yung ngata, kat ni bumagat kayon. Ha?
Saan anala ka timang paadal? Kaya mang padakil ka dagiti ubing ita, nana. Amok day ta, barok. Isungarod nga. Ang adamok apamuspusan, nana. Tapno, maksayan, tirigat, kaya pampanunutan niyo. Anya ngay day ta, barok. Amo yung mait nga wan anak mi ti asawak, saan ka din, nana? Ay, uwain, barok. Napagnumon mi ti asawak, nga agampon kami langan iti ubing. Kitno kayat nyo, ampunan mi kumanilay kang apo ko yo. Nilay ka kunam. Kayat mo nga ampunan ti apo ko. No ipalubos yo anana. Tapno maksayan mo ti gastos yo iti inaldaw. Malaksit iti dayta, ikan kayo pa iti basit agata da mabalin nyo apang rugyan para iti basit a negosyo. Please, Lola. Saan kayo kumang umanugot? Lola, saan nyo ko mga ipampon nilay ka? Di mi kaya't nagsisina kami ngagkakabsat, Lola. Ay na istorya klaang ba't kada kayo at inaibaga ni Rome. Ang saan ko nga ipaampon dya adiyo? Sana bali amarigata na kagtrabaho. Basta di tayo agsisina. Agdadan na tayo, aginggat maudi nga angas ko. Ipatpatag kayo, onay. Ang trabaho kabayatan ti panag-eskwelak, Lola. Maki-sideline nak. Inak agkarwas ija ayan ni Mang Kanor. Ag-working student tak. Tap na makatulong kada kayo. Anya tinapasamak kan ka manong John. Apay nga agdardara ti bibig mo. Kan adapay di tayang tikiday mo, oh. Apay nanano ka. Dinanog na karod ni Bobot. Jay siga-siga jay karwasya ni Mang Kanor. Anya? Angam apay? Anya ti basol mo? Awan mo tinaramid ko. Masuron siguro Gaputad ado tina customer ko itay. Nakarkaron anasuron. Idi adanang tad kanyak ititip. Iso binugbugnak. Talaga barumbado day dya abubot. Awanan bain? Agungat lakit din ni Lola no maamuan na day ta. Ay, talaga nga agugatak. Ipabarangay ko day ta, bubot. Aglab-labos day ta, tao. Ay, sana, Lola. Ang mga nakarkaro akaungat na kung ipabarangay yo. Ay, sana mabalin. Makita na ti birbirukan na. Ipakita kan kwa na nagkamali ti binanggana. Sakti makamo, apok. Oh, Nicole, sumrek ka ni ti pagadalan? Ay, huwan, uncle. Ay, Diyos ko, ante ko na. Ni Lolam, ada iti balay yo, Ay, nasapaan na pa naglako ije palengke, auntie. Ay, nagan ano ni manong mo adyon. Anya tinapasamak. Apay, anapan ije barangay hall. Nagduldog tumat nga minday ije abubot. Iso nga rumbang lang ti kasjay kan kwa na. Ay, talagang ipatpatag na kayo ni Auntie Sabilan niya. Siyempre, auntie. Uray da kami. Ipatpatag mimat ni Lola Sabel. Agsingsingpwet kayo. Igadyo ti agadal. Tapno sana masayang ti bambanog ni Auntie kada kayo. When, auntie? Nagasat kayo Gaputan na adan kayo iti Lola. Akas ka ni Auntie Sabel. Kumusta nilay ka, Nicole? Nabara pa ilang nga rod, manong. Imbagam ko mga min ka ni Lola idirabi Ngagbara nilay ka. Diyak matamong agbara gayam. Itay ko lang nga naamuan. Kunana na sakit ti ulo na. Idirek na pirmi mo ti pudot na. Pinainom mo ka din iti agas? Wan, namindo adaras ko na pinagtumar. Nabara latamat, manong. Apay ngay nga ta. Kasla, adarasya sa nakitak iti ima na. Anya, rashes ko na. Wen, manong. Sumangpot ko man ni Lola. Taipan tayo di ospital ni Laika. Ay na, Maridelia. Mare, umayak man. Mabitlaeng. Ay, da kayo gaman, Ate Sabel.
Awan ni Nanang, napanidji palingki. Di pa mo si Mangpet. Ay, kas na ka di barok. Ay, kasadupay day to Ay, naumunag kayo. Uray nyo biiten, tama nga nung paawid day jayen. Ay, napadagsakit igagaray yun. Ay, kwa barok. Umayak ko mga rumutang kaninanang mo. Ada gamin iti ospital di na udi nga apo. Katawan gastusin may para kadagiti agas na. Anya? Nagan ano nila'y kaaya? Ay, nanadingge barok. Ala! Ay, aguri ka. Oh, ato iti 1K. Oh, iso pa yung aramatan nyo. Ay na, agyaman ako na ibarok. Ay na, awan ang yaman, auntie. Ay, wait. Ay, di mo't nalaing kayo nga agsala? Ah, ay kwa. Ay uwan ngam edi ka banwagak. Ngam no ita awanan bakit akon. Apay ka diyan nadamag mo. Kan may saan ba't na makatulong na ita iti parikot ko? Ay, kat ibaga lakta Ada ngamin pakuntis ni Kapitan Inton bigat kadag iti senior citizens, iti barangay, para iti fiesta. Ay na, 10,000 ti first prize, auntie. Oh. 10,000 ti premyo ti first prize ko nam. Wen! O anya, mayat kayo. Tano kayat nyo, ipalista kayo. Ipalistak tinagan nyo. Ay, kwa. Ay, amang ano dyan kabailan. Ay, nakabailan yun. Panunutan nyo para iti apuyo. Uray saan kayo mapagasatan. No, first prize. Tadamot, second prize, third prize, adapi consolation prizes. O, anya kayat yun? Piso Baronaw, ako testan tayo kat ni Nanasabel. Palakpakan tayo, apaw! Yeah, palakpakan. Naimbaga rabi, Nanasabel. Ay, naimbag matarabi kapitan. Damag ko, nalaing kagayam ka no, sumala na. Kwa, kapitan. No, hindi ka banwagak akawan. Ay, dumalaang itamot ang agsalugan ti pigsa. Anya ngay ba tirason, takayat mo bati makisali para iti na ito akuntes. Ay, di kinapudno na, kapitan. Kasapulak unay ti kwarta. Nadingging amin ti apo ko kat aday di ospital. Nukas taga road, da ito asala kat para iti apom. Ay, uwan, kapitan. Malala, palakpakan ti apo. Isala ni Lola Sabel para iti apo ko na. Manong, apay nga ginggaita katawan pa'y lang ni Lola. Uwan nga rad, madanagan ako na. Kuna na mapanagdiskitar, tadagastusan tayo dito ospital. Ang maging gaita katawan pa'y lang. Sa dino nga tante ayan na. Kaasimat ni Lola, Manong. Nagadun ti problema na, gapo kada tayong agkakabsat. Ay, John, ikaw. Agyaman kami tada kay Lola. Punak na niyan tinapasama kada kayo. Ay, Lola, ada ipagpagatang ti doktor nga agas nila ika. Ayan na ti reseta, apok. Ayan na, iyagmaw tapan kung gatagan. Ada kwarta tayo na, apok. Ha? Nakautang kayo, Lola? Ay, saan, apok? Nangabakak iti pakuntis ni Kapitan. Ha? Siyak tinapili akalaingan anagsala. Siyak ti first prize. Ay, nakapasyal kayo, Mart, Kapitan. Awan, Nanasabel. Kumusta ti apo ko yo? Ay, kasi ti apaw, Kapitan. Okay, Martan. Kat no agtultuloy ti panagimbag na, ang mga numakarwaran iti ospital intong bigat. Amuyo ka de nag-viral ti video yo may post ko iti Facebook. Ado, tinangidayaw ka na kayo po iti panangipatagyaw ka na iti apo ko yo. Kaya ado tinangtad iti tulong para iti panaka-hospital nila ka. Iswasan nyo na problema ti gastuson nyo iti ospital, nana. Ay na, Diyos ko. Agyaman aklaunay nung kasta. Agyaman aklaunay ka na kayo, Kapitan. Luwa ni ragsak ti nagarubos iti daydi agundaway.
Gapo iti day di apakontes, nasulbar ti parikot ko. Kaasi ti Apo, nakalpas met ni Jonjon iti panagadal na, kat isuitan ti mang papaadal kadagiti duapay nga ading na. Pudno unay ti pagsasao, nga iti amin aparikot kat adda agur-uray a solusyon. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Sabel. Naimbag nga oras mo, Lola Sabel. Pudno unay ti kinunam nga amin aparikot kat ada solusyon na. Nasakit ti mapukawan kadagiti ipatpatag iti biag. Ngampatsyak nga ada napintas a plano ti Apo para kadakwada ken para kada kayo. Dagiti talo nga apo koyo ti makuna agameng wenno kinabaknang yo ita. Nasayaat ti panang padakkel yo kadakwada, isu nga amok nga adamet nasayaat a masakbayan nga agur-uray kadakwada. Aywanan yo ti salunat yo, iti kasta makadennada kayo pay iti mabayag dagiti apo koyo. Alakastan Lola Sabel, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdangdangag kakabsat. Ti surat nga intaikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga ditinagan Asina, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anayat adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jak nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakila ang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga jak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-od ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa na rin dagiti ubing? Inton ko an maladaw daman na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Riingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado italakay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita man day ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo, malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa ko yung mapanidji pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sikati makamo, bakit? Bakit? Agpabis kayak inton bingat. Mga abutak ti 2 aging gatalungal daw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon ngay dagiti mai-deliver iti ordaneta lakay.
Inawaga ko ni Rene. Iso pala ti kadwa magpaorda niya tayo itong bigat. Ket iso nga rod, Bilinam to ni Nancy. Ta iso pala ti makamu kadagiti ubing, wen? Kasaritam to mo ti ni Brenda. Ta iso pala lang ti makamu ije pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damot ket ditar aramidan na. Nairwamdan ang mapampanawan no kas ding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapa ta pa itong bigat. Nancy, si kapay laang ti makamu kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal, dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bale, nayunak to ti itid ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang sina. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makamo. Sila, cellphone mo sa jagun unay. Itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga no importante matibagada. Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubwata kun amapan ijay pwesto. Di pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyak laang amay sa, nairwama kung tatang. Kas diyan manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Aywan matatang. Iso matar aramidak. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti duha nga anak mi. Nasaya at mo at tasimangpat kan, Limuel Barok. Ada kayo magay, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bigat, iso anasapa mata nagawid. No kasta, di pa'y simangpat ni Sheena? Awan pa'y matngarod. Ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayo dito balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabiin mat ngagpaison. Sakat makaturturog ako. Wan mat ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mat ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun, siguro, Barok. Ala. Kay maturog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit ti customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y atex dita, Ay, uwan nga rod. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order iti natang lakay. Nasayat no kas na bakit? Blessing amin da kita kadata. Wan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya ada i-welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tameriendaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga ro ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay ni Randy.
Ta isupay lang ti ag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Isuda pay lang ka ni Marie. Iti kasta makain na kamay bakit? Ayun alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani siguradong agmalmalam kami nga agrepair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, aping nga ka dito eh. Di ka natagari. Rene. Kailiw ka una yan, Sheena. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga umunag dito eh? Di na basta mabali na panawan ti wilwilding na aging kamalpas. Ay, wan. Ngam agparbang ka kuma. Saan dito'y kunakmat? Pangasim. Abay, di ka di mahiliw kanyat. Kailiw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay mi. Pangasim Rene. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kayo to'y Sheena. Ay naaldawan, Sheena. May sa oras mo sama di ta sa angot ti sarmingan. Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablabasit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarming iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akas ta ti pamay ama mangurnos iti bagay. Saan kamit akas ta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan, Sheena. Mapan ka pailaeng agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sheena, di ka aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di ka aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasingput to'y anak yu? Siguradwam lang, Sheena. Nay, narabyan ka man ba kahit? Da ka matgaya man, Limuel. Wen, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami matanal pa sa Jigardain. Awagan ka itay. Sunduin ka kuma. Hindi ka makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat ngamin ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan? Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti sidam. Nagluto iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador ije pwesto. Naimasan mi matan tinag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kakaroon na nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Masansan mat ti irurarda iti da ichay at Jonah. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko anday chay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na dati gargaraw day chay at Jonah. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mat ti buksit na. Sakat kastaunay alabasit ti bibig na. Matidog pa'y dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao na mo't mama. Ay na, inton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti day Jonah. Sapay agdudu maalalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sheena. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko iti asawa. Sheena, bakit?
Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ah? Ay, awan mo't imbagbaga na kanyak lakay. Nagloko na dya tao. Uray ko mamot na umawag mo na mag-text man la ko ma. Agur-uray yung dagati ahente iji palengke. Padasak akong takan lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver idirapi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklat tanti mapan mga lakad agiti si Mang Patanateng. Ayong gayam, sumurot ka? Ah? Ay kwa, saanin lakay? Adda ngamin lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong timapan iji pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale ta addamot da Brenda ken Marie Ichay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwaken ka. Oh, apay nga itaka lang sina. Ito ay apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel Ijibalay. Iso ngayon na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lang. Okay. No problem. Tinapatig katatakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijak pan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Abay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunayan, Rene. Nagtapay ka. Saan adito ayan tiritaw? Narigatan, ang mga noda makakita ka na. Lala. Nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, wait na balayan. Kat siya konti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjengar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakitak. Kinapudno na, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla na pukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agta ng akpara iti anak ko. Diyak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, abalayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Diyak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbaga amnisina, sakbay amala daw ti amin. Ay, hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sina apaman na sumangpait. Agyaman nak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sina. Tatang. Mangibabayin ka. Hoy, sinaamon day jay arene sakbay amaamuan ni Limuel ti may papan ka na kayaw. Kwa, tatang. Anya nga kwa. Gyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na kati asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwa. Tatang. No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Dan anak yaw. Kasta teraramidan. Agbayin kamot iti asawam, Sina. Jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo ki dia. Dalang rod asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kenkwana. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amom ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo. Hindi pa'y mga ron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka. Tatang. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day rin ay.
Ket ipamaysam nga asikaswan ti asawam ket dagitan nakyaw. Nagbakasyon ka pa lang. Oray di ka pa lang mapan ni pwesto yaw. Tadama ni Brenda pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamoy ijay. Uwan tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngamkit tawa kakasarita yun ni Mama. Tadi na ni bagbagakin ni Lemuel. Noan yaman tinakita na. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanindak ko ma, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngampuspos ko laklatan ti rupak amakisangsango kenkwana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinang ipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi kani Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan ang nagpakpakita daytoy. Nagsukatak maten iti Facebook account kan cellphone number iti kastakat din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak maten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan maten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak maten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ka ni Lemuel ti amin nga maun-una anak met iti buteng. Siguro ket nasaysaya aten adi na maamuan iti kasta ket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin a parikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. To'y pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman kan saan kat adalat tapan na kailawan. Ngamno daytoy kat inday pagbabawyan, ada baro nga agsapa asumangbay amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo babaen iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.